C'est alors qu'apparut le renard. Bonjour, dit le renard. Bonjour, répondit poliment le petit prince qui se retourna mais ne vit rien. Je suis là, dit la voix sous le pommier. Qui es-tu? Dit le petit prince. Tu es bien joli. Je suis un renard. Viens jouer avec moi, lui proposa le petit prince. Je suis tellement triste. Je ne puis pas jouer avec toi, dit le renard. Je ne suis pas apprivoisé. Ah, pardon, fit le petit prince. Mais après réflexion, il ajouta. Qu'est-ce que signifie apprivoiser? Tu n'es pas d'ici, dit le renard. Que cherches-tu? Je cherche les hommes, dit le petit prince. Qu'est-ce que signifie apprivoiser? Les hommes, dit le renard. Ils ont des fusils et ils chassent. Il est bien jeune. Ils élèvent aussi des poules. C'est leur seul intérêt. Tu cherches les poules? Non, dit le petit prince. Je cherche des amis. Qu'est-ce que signifie apprivoiser? لا أريد أن أحتفظ بك في ذاكرتي كسمكة مجلدة. أريدك أن تكوني مشتعلة بالأسئلة ودائمة التحولات كالبحر. Got out of the room. Returned to the nursery. Was her mandate. My look or something else must have struck her as offensive, for she spoke with extreme, foul, suppressed irritation. I got up. I went to the door. I came back again. I walked to the window, across the room, went close up to her. Speak I must. I had been trodden and severely and must turn. But how? What strive had I to dart retaliation at my antagonist? I deferred my energies and launches them in this blunt sentence. نوکرده گناه در این جهان کیست بگو آن کس که نکرد گناه چون زیست بگو من بد کنم و تو بد مجازات دهی پس فرق میان من و تو چیست بگو. Es war einmal eine große Kiste Kartoffeln. Die stand den Winter über im Keller der Großmutter im alten Haus. Ich kann euch sagen, prachtvolle Kartoffeln waren darin, eine noch dicker als die andere. Eines Tages aber, da rief es aus der Kartoffelkiste: Ich will nicht geschält werden, ich will nicht gekocht werden, und gegessen werden will ich schon gar nicht, denn ich bin der große Kartoffelkönig. Und das ist auch wahr gewesen, denn mitten in der Kartoffelkiste lag der Kartoffelkönig. Der war so groß wie 12 andere große Kartoffeln zusammen. Gerade als der Kartoffelkönig das gesagt hatte, kam die Großmutter in den Keller, denn sie wollte eine Körbchen Kartoffeln holen. Sie wollte sie schälen und zu Mittag mit Salz und Wasser kochen. Auch den Kartoffelkönig legte sie in ihr Körbchen und sagte: Oh, das ist aber eine dicke Kartoffel. Als die Großmutter dann mit dem Körbchen aus dem Keller kam und über den Hof ging, da sprang der Kartoffelkönig hops aus dem Körbchen. Und er rollt so geschwind durch den Hof davon, dass die Großmutter ihn nicht anholen konnte. Ach, sagte sie, ich will die dicke Kartoffel nur laufen lassen. Vielleicht finden ein paar arme Kaninchen sie und essen sich satt daran. La vie, le passé n'est pas, mais il peut se peindre. Et dans un vivant souvenir se voit. L'avenir n'est pas, mais il peut se feindre. Sous les traits brillants d'un crédule espoir. Le présent seul est, mais soudain s'élance, semblable à l'éclair au sein du néant. Über allen Gipfeln ist Ruhe. In allen Wipfeln spürest du kaum einen Hauch. Die Vögelein schweigen im Walde, warten nur balde, ruhest du auch.
Söyle, bize böyle kötü şakaları yapan nasıl kader bu? Söyle, niye tek başıma geceler acı çekiyorum? Ne suçum var da böyle işkenceler yaşıyorum? Niçin tatlı konuşmaları bu kadar özlüyorum? Neden ellerinle yüzüme dokundun? Neden bu kadar masum gözlerim içine baktın? Lütfen seni şefkatli sevenlerden biri olduğumu söyle. Era una noche del mes de mayo azul y serena. Sobre el agudo ciprés brillaba la luna llena, iluminando la fuente en donde el agua surtía, sollozando intermitente, solo la fuente se oía. Después se escuchó el acento de un oculto ruiseñor, quebró una racha de viento la curva del surtidor, y una dulce melodía vagó por todo el jardín, entre los mirtos tañía un musicoso violín. Era un acorde lamento de juventud y de amor, para la luna y el viento, el agua y el ruiseñor. El jardín tiene una fuente, y la fuente una quimera. Cantaba una voz doliente, alma de la primavera. Caló la voz y el violín apagó su melodía. Quedó la melancolía vagando por el jardín. Solo la fuente se oía. Напарман, кадиу да мажарак, кауагауфа кашама як, кай жардана агура қарак, уйжарат яхи фандияк. Аж зыллак аттер кударин, куба фидинишку махаш, ват афтан кардой нажарин, нақошит макаун калаш. Come children gather around my knee. Something is about to be. Tonight, December 31st, something is about to burst. Hark, it's midnight. Children dear. Doug, here comes another year. Pour ma chanson en pleurs, je te demande pardon. Le cœur sans douleur, ton chant a du bon. Mais si envers mon peuple, j'arrive à payer la dette, mon chant sonnera au triple, ma paix sera plus discrète. Юліантові окуляри. Біга кшичі, пан хіляри, тісон моє окуляри, шукав в споднях і в сурдучі, правим бучі, в лівим бучі, вшистко в шафах повшебрацав, маца шлафрок, пальто маца, скандал кшичі, недобяри, хто ж мій украду окуляри, под канапом, на канапі, Вшедже шука, парска, сапі, спера печцу і в каміні, миші джуже і в п'яніні. Юж подлоги chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazła сон, okazało się, że je ma na własnym nosie.